Sonido, imagen azteca. Sonido, imagen azteca. ¿Cómo decir? Sonido, imagen azteca. ¿Cómo se baila brincando y jalando? Esta gente que representa como decir, no la tires, güey. ¿Cómo decir? Brincando y jalando. Otro amigo el Chucho y su esposa Nancy. La gente bonita presente, todos los invitados. Ya casi me voy a casita. Álvaro Rey. Of course, my friend, of course. No la voy a fallar, güey. Dale, sí, mi gente bonita, presente. Bueno, me pidieron a pedir un té, ¿verdad? Pero